Nyorenga egeti kiabeire ase host emecheso ya secondary Kenya ngima ng'abana koru Mombasa, koru Kisumu, koru Rift Valley, koru Okamba, koru Northeastern, koru Narok, koru Central, abana bonse Kenya ngima no bakaligaiga egeti once a Sunday esemecheso ya ndatemboli abana inchi baito esenge abageni balegaiga etwarwana sana esegenene ku make sure nga mechese ya bere bosongoga manyanga abantu bakonye ebiskali bono inulete ebiskali moni walmoko ni chinyen chi hoteli maiga on chinyen chindagara nkuligora uli okone amabere manyango onyora amabere echiro nero ndoko ni ebrangwat mapera amananasi naendeke tukike emesie bono nalichinga kineni mokoros chibesanke nagenduki echi hoteli asokurara igonga bosongo gaiga bono ni chebengi ya weekend igento kubolinga ki abantu baminto mwensi abageni kibachire tutige kwemurungania to make sure nga abageni kire bachire nabo tukuma na baadaye esibono no mulembe no ntugani tumuntu onde bwensi mugani onde bwensi achigirwe abageni bonsi ipi kokonyora omwana osirire moroki narali abandi gutoka abandi baito ko rusiyengima chiedi teachers na abandi bonsi monte neteme cheso that ko bakira mbya muno esengenje mwakolera exercise ekoba success igo Jumapili ngo voltorwa negatiga iga mwensi tushangiria abana baito ko Kenya ngima na baito igaiga bandi no yamali bechingero ndo nyuma yeto gatenga incho abantu rasma babena bayikire kusi na intras mato to yakege kubanga na otokolete no tole buno musi igo mubusi omugwa nkubarika bageni bamanga gusi n'abantu bomulembe na ndentwanje tego soli na yalinge korukale otherwise ndiamono